Кашни халӑхӑн хӑйӗн чӗлхи, юрри-кӗвви, йӑли-йӗрки, ҫавӑн пекех юмахӗсем те пур. Чӑваш ҫынни те мӗн авалтан тӗрлӗ халапсемпе, мифсемпе хӑйсен историне пуянлатнӑ. Мӗн пӗчӗкрен ачасене юмах тӗнчипе паллаштарса ырӑпа усала уйӑрма, пурӑнма вӗрентнӗ. Халӗ шкул ачисем, ҫавӑн пекех ача-пӑча пахчинче шӑпӑрлансем те чӑваш халӑх юмахӗсемпе, мифӗсемпе, халапӗсемпе музейри экспонатсем урлӑ паллашма пултараҫҫӗ. Чӑваш наци музейӗнче юмахри сӑнарсем чӗрӗллӗнех туйӑнать. Арҫури, пукане, чемен тата тӗрлӗ турӑшсен сӑнарӗсемпе паллашма пултарчӗҫ курава килнӗ шӑпӑрлансем. Шупашкарти саккӑрмӗш ача-пӑча пахчине ҫӳрекен хастарсем чӑваш халӑх юмахӗсемпе ытти чухне те кӑсӑкланаҫҫӗ иккен. Пирӗн ачасем, тӗслӗхрен, сӑвӑсем вӗренеҫҫӗ чӑвашла, такмаксем, юмахсем, ашшӗпе амӑшсем тӗрлӗрен сказкӑсем вулаҫҫӗ вӗсене валли. Пире питӗ килӗшрӗ ҫак выставка. Ачасем питӗ интереслӗ шутлаҫҫӗ ҫак выставкӑна. Тӗрлӗ геройсемпе паллашрӗҫ. Пӗлмен геройсем те вӗсене валли кунта питӗ нумай. Йӑла юмахӗсенче этем ҫитменлӗхӗсене, хыт кукарланнине, айванлӑха, наянлӑха тӑрӑхлани уҫҫӑнах сисӗнет. Чылай хайлавра тӗп сӑнар ахаль ҫын. Ҫакӑ та ачасемшӗн ҫӗнӗлӗх пулчӗ. Асамлӑ юмахсем те ӑса вӗрентеҫҫӗ, сӑмах илемӗпе илӗртеҫҫӗ. Вӗсенчи сӑнарсемпе пӗрле кӑсӑклӑ ҫулҫӳреве тухрӗҫ те ачасем. Паллах, ҫул ҫинче йывӑрлӑхсемпе те, усал вӑйсемпе те, ура хунипе те тӗл пулма тивӗ тесе пӗлтерет музей ӗҫченӗ Алина Иванова. Анчах ҫут тӗнчере ырӑ хӑватсем тата асамлӑх пур чухне вӗсем хӑрушӑ пулманнине ачасем халех чухлаҫҫӗ. Ахальтен каламаҫҫӗ вӗт-ха, юмахсем вӗсем халӑх пурнӑҫӗн энциклопедийӗ тесе чӑнах та ҫакӑнта килсе мӗнпур халӑх, халӑх чӑваш халӑхӗ пурнӑҫ ҫине мӗнле пӑхнине курма пулать. Чӑваш халӑхӗ шутланӑ вӗт-ха вӑл ҫак пирӗн пурнӑҫ вӑл темиҫе сийрен тытӑнса тӑрать тесе. Чӑваш халӑх юмахӗсем вара ҫав сийсене, ҫав сийсенче кам-кам пурӑннине уҫса параҫҫӗ. Мӗнле майпа ачасем ӑнланмалли майпа. Ҫавӑнпа чӑваш халӑх юмахӗсем вӗсем питӗ интереслӗ халӑх пултарулӑхӗ. Ҫак пултарулӑхпа паллашмаллах, мӗн ачасенчен пуҫласа ҫӳлти аслӑ ӑрури ҫынсен те паллашмаллах тесе шутлатпӑр. Юмах асамлӑхӗ, экспонатсен хӑйне евӗрлӗхӗ тата чӗрӗ хутшӑну. Ҫакӑн пек куравсем кӑсӑклӑ та усӑллӑ та. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Валерий Резюков.